Saudozu Armando Fátima Batista moris iha Ponilala, munisípiu Ermera, iha loron 1 fulan Abríl tinan 1946, nu'udar oan husi João Pinto Batista, inan Teresa Batista Pinto. Saudozu hanesan primeiru alunu husi primeiru grupu Cabo Martinho da Silva, iha tinan 1970 to'o tinan 1973. Hafoin remata kursu enfermajen, saudozu kolokadu servisu iha Hospital Sentrál Lahane Dili, no kontinua servisu iha postu administrativu Oesilo, RAEOA, hanesan enfermeiru iha tempu portugés iha tinan 1973. Iha tinan 1974, saudozu sai nu'udar delegadu Komité Sentrál Rejionál Fretilin iha Oekusi. Iha tinan 1976, saudozu fila hikas mai Dili. Durante iha Oekusi, saudozu fó treinamentu tátika jogu livre ba grupu Abílio Maurihit. Iha tinan 1977, saudozu hetan detensaun husi Komandu Militár Indonézia, Nanggala, iha Kodhankam durante loron ida nia laran. Iha tinan 1979 to'o tinan 1980, saudozu halibur Juventude Patrióticos balun hodi aprende treinamentu jogu livre husi grupu Abílio Maurihit iha tinan 1981 to'o tinan 1982. Husi grupu Romeu iha tinan 1984 to'o tinan 1985, husi grupu Alfredo Bosa Vicente Martin, Lucas da Silva, Enduro, Domingos Bosa Martins no Diogo Pedroso. Iha tinan 1986 to'o tinan 1987, saudozu fó treinamentu ba núkleu ki'ik ida iha Eskola Esternatu São José Balide, hanesan Donâncio da Gomes, Nakfilak, Betinho Albuquerque. Iha tinan 1990 to'o tinan 1991, saudozu halo treinamentu tátika jogu livre, formasaun mentál, espirituál, liuliu espíritu nasionalizmu no patriotizmu, hodi hasoru okupasaun militár Indonézia, iha ámbitu preparasaun hodi hasoru DPP, Delegasaun Parlamentu Portugés. Iha tinan 1991, saudozu envolve an iha manifestasaun pasífiku, 12 Novembru, ne'ebé rezulta joven barak mate iha semitériu Santa Cruz. Saudozu hamutuk ho nia maluk sira mak hanesan Mateus Ximenes, Teco, Afiri, Miquito Ximenes, Oscar da Silva, Márcio Gonçalves no seluk tan. Iha tinan 2019, saudozu kontinua nafatin fó ensinamentu prátika jogu livre to'o saudozu Armando Fátima Batista hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares iha loron 23 Maiu tinan ne'e, tanba sofre tensaun. Antes hakotu iis iha loron 20, matebian sai husi uma ba klínika hodi sosa ai-moruk, maibé to'o iha klínika, saudozu monu iha klínika oin, no ambulánsia transporta kedas saudozu ba Hospital Nasionál Guido Valadares hodi halo tratamentu. Matebian iha dia 20, sai husi uma ba klínika atu sosa ai-moruk. Sosa ai-moruk, depois nia monu iha klínika ida-ne'ebá. Depois iha ne'ebá ambulánsia foti nia lori ba ospitál. Mas tanba matebian tensaun sa'e maka'as, iha dia 20. Mas dia 20 nia alta tiha. Dia 21 fila fali tanba matebian sente ulun moras demais, oin halai, tanba tensaun, konforme iha médiku sira dehan nia tensaun, depois nia pendarahan otak. Ne'e mak iha dia 21 ne'e matebian tama fali ospitál. Tama ospitál, konsege doutór sira tenta esforsu duni, doutór fuan nian, ulun nian, espesialista doutór sira koko tenta maka'as para hakarak ajuda nia. Ha'u sente iha momentu ha'u iha sorin, ha'u-nia aman iha sorin, ha'u sente tebes ida-ne'e. Mas Maromak la hadomi liu nia, karik nia destinu, nia hakotu iis iha dia 22. Hanesan oan, ami sente orgullu, tanba partisipasaun mai husi jerasaun ida ne'ebé maka mós kontribui uitoan ba rai ida-ne'e. Agora nia seidauk hetan ninia pensaun. Durante nia moris ne'e, trata ona, maibé seidauk hetan nia pensaun, tanba iha prosesu verifikasaun, to'o nia mate ne'e, seidauk hetan. Ami, ha'u, iha, maske iha triste nia laran, ha'u mós kontente uitoan tanba matebian durante moris nunka ezije buat ida, até dala ruma nia moras. Hanesan atu halo tratamentu ruma ba liur ka, dala ruma nia hanesan la preokupa ona ho buat sira, la ezije maka'as. Tanba maske halo ona buat ruma ba rai ida-ne'e, kontribui uitoan ba rai ida-ne'e, mas Saudozu hanesan enfermeiru uza farda enfermeiru hodi partisipa iha demonstrasaun 12 Novembru, no hetan tiru iha parte ain husi militár Indonézia iha masakre Santa Cruz. Saudozu mate husik hela oan na'in-neen. Clementino Maia, GMN.